ulitin natin to. Lipat natin to kay ano. Sige. Dali. Dali na. Mali. Mali. Ibaba mo. Ibaba mo. Kausa. Sige. Sige. Sige, pwede mo ilipat-lipat. Sige, sige. Sige pa. Mali. Ibang pa uli. Ikaw naman, Ban. Dali. Dali. Sige, ulit. Mali din. Ha, mali. Ikaw sa. Dali. Hindi, isa-isa na. Sige, isa-isa. Sige. Sa, lagay. Wala din. Hala. Ikawan, ulit. Bilis. Ikaw ulit. Nilipat ka. Hindi pa rin na. Mali. Ibaba ma, baba. Mali. Sige. Very good. Kunin mo na yan sa. Kunin mo na to. Ito, kunin mo to. Tapos ano dyan? Ano? Ulit. Isa pa. Lagay ka ulit. Sige sa, ikaw pa. Ay, hindi. Sandali lang. Daya mo. O, sige ulit. Ikaw ba? Bilis. Sadya na ni. Ikaw sa. O, dali. Ikaw. Dali. Ikaw. Bilis. Dali. Ayan, very good. O, kali mo. Ikaw pa ba? O, isa pa. Ikaw pa. Ikaw pa, patong pa. Dali. Ikaw pa. Ikaw pa, Ban. Ah, mali. Ibaba mo, ibaba. Mali. Ikaw sa. Very good. Sige, kunin mo na. Ang galing ni Sasa, oh. Makadami man ata ito si Sasa. Sige, alas. Ikaw pa sa. Sige. Mali. Baba mo, baba. Dali. Mali. Ikaw sa. Mali. Isa pa. Mali. Oh, very good. Kunin mo, Ban. Yan, ibaba mo. Sige. Ikaw sa. Ay, ikaw pa, Ban. Ikaw pa. Kunin mo na. Ang galing ni Banban. Laging panalo. Panalo si Banban, ah. Ulit. Sige pa. Dali. Sige. Ay, tama na.